Pokrajina še nje zastanovi na tim konkursu, vyznačil Mirovič i najavil, že by u juliju mal buď rozpisaný nový konkurs s novýma sredstvami. Hoč veli nevereli, že še tota programa zaprovadzi i že buď tirvat za kontinuitetu, ona še nje može zakončiť, pokľa še šitski školski ustanovi nje saniruju, rekonstruju i pokľa im še nje obezpeči energetična efikasnost. Prošlog roku sme intervenovali na 122 projektoch i okončeli roboti na 109 ustanovoch, zo čoho 16 predškolske ustanovi, 12 objekti u oblasti školjarskog standarda, 29 srednji školi i 67 osnovni školi. To drog za nas ljem počal i to ti 150 milioni dinari predstavljaju peršu fazu. Jednu čast robotoh bi mala okončiti Kancelarija za javne ukladanja vladi Srbiji, zos htoru pokrajinska vlada ma pod polnu koordinaciju, a drugu čast lokalni samoupravi. Podpredsjedatelj pokrajinski vladi i pokrajinski sekretar za obrazovanje predpisanja u pravu i nacionalni menšini i nacionalni zajednici Mihal Njilaš naglašal, že važno obezpečiti odvitujucu infrastrukturu po evropskih standardoh, ktora odvituje potrebom novoho tehnologijnoho rozvoju, jak i kontinuovane finansovanje objektoh, ktorih hasnuju obrazovni ustanovi.